Fiáin. Garbh. Gan truailliú. Gan smacht. Le muir agus tír ag caismirt le chéile. Seo é crios cosanta deiridh na hÉireann in aghaidh mhórtas an Atlantaigh. Anseo a aimseos tú anam an náisiúin. Seo í Slí Fhiáin an Atlantaigh. Tar linn ar an tslí seo ar thuras bóthair dodhearmadta, ag síneadh 2,400 ciliméadar ar imeall chósta an iarthair. Is í Slí Fhiáin an Atlantaigh an turas tiomána cósta rianaithe is faide ar domhan. Seo turas atá cruthaithe agus spreagtha ag an fharraige mhór, ag an tírdhreach misniúil a sheasann an fód ina haghaidh, le cultúr agus teanga ar leith a shaibhríonn an réigiún uathúil seo. Ar bhealach cósta a shíneann ó Dhún na nGall sa tuaisceart chomh fada le Corcaigh sa deisceart. Turas ina bhfuil áilleacht fhiáin sceite mórthimpeall ort i gcónaí, le radharcanna iomráiteacha a chuireas faoi gheasa thú. Is fada an lá Éireannaigh ag saothrú agus ag siamsaíocht sa bhfiántas seo. Agus is féidir leatsa a bheith rannpháirteach ina gcruthaíocht, ina stair, ina dteanga Ghaelach, ina siamsaíocht agus ina neamhspleáchas a eascraíonn ón talamh agus ón fharraige. Seo turas tríd Éirinn mar a shamhlaigh tú í. Seo í Éire fhiáin niamhrach do chuid aislingí. Seo é an bealach chuig turas dochreidte. Seo í Slí Fhiáin an Atlantaigh. Slí Fhiáin an Atlantaigh. Tar linn ar thuras a fhanas i do chuimhne go deo na ndeor.